Vücudunun yarısı insan, yarısı yılan olan kadın. Yerin 7 kat altında yaşayan ve tüm yılanlara hükmeden o kadın. Yeryüzündeki tüm yılanların şahı. Günümüzde tıp sembolünde yer alan o yılan. Binlerce yıldır anlatıla gelen o efsane. Şahmeran. Bundan binlerce yıl önce Mersin iline bağlı Tarsus'ta geçimini sağlamak ve ailesine bakabilmek için odun satan Cemşap adında bir genç varmış. Cemşap bir gün arkadaşlarıyla ormanda bal dolu bir mağara keşfetmiş. Arkadaşları balı çıkarmak için Cemşap'ı aşağıya indirmiş ve balın çoğunu çıkarmışlar. Son balı da çıkardıktan sonra arkadaşları paylarına daha fazla bal düşsün diye onu orada bırakıp kaçmışlar. Mağarada tek başına kalan Cemşap uzakta ışık sızan bir delik görmüş. Yanına gidip cebindeki bıçakla deliği büyütmüş. Ve ömründe görmediği kadar güzel bir bahçeye açılmış. Gördüğü manzara karşısında hayrete düşen Cemşap çiçeklerin arasında dolaşmaya başlar. Derken gözüne devasa bir saray ilişir. Saraya doğru ilerleyen Cemşap yerde dolaşan ve sayılmayacak kadar çok yılanı görünce korkmuş ve daha fazla ilerleyememiş. Onun bu halini gören Şahmeran saraydan çıkıp yılanların ona bir şey yapmayacağını ve yanına gelmesini söylemiş. Cemşap Şahmeran'la çok güzel bir dostluk kurmuş ve zamanla onun da güvenini kazanmış. Uzun yıllar burada kalan Cemşap burada yiyip içiyor, vaktini Şahmeran'ın yanında geçiriyor. Derken günün birinde Cemşap ailesini çok özlediğini söyleyerek gitmek için yalvarmaya başlamış. Bunun üzerine Şahmeran gitmesine izin vereceğini ancak yerini kimseye söylememesine dair bir söz vermesini istemiş. Ailesine kavuşan Cemşap Şahmeran'a verdiği sözü tutarak yerini ve onu gördüğünü kimseye söylememiş. Aradan yıllar geçmiş. Bir gün ülkenin padişahı hastalanmış. Ülkenin veziri hastalığın çaresini Şahmeran'ın etini yemek olduğunu söylemiş ve her yere haber salmış. Askerler günlerce ev ev dolaşıp Şahmeran'ı bulmaya çalışmışlarsa da bu bilgiye ulaşamadan saraya geri dönmüşler. Şahmeran'ı gören kişinin tenine su değince teninin kabuklaştığını bilen vezir son çare olarak tüm halkı toplayıp hamama götürmüş. O hamam da Şahmeran hamamı olarak geçiyor ve az ileride bulunuyor. Cemşap kendini artık daha fazla gizleyememiş. Zira suya temas eden teni hemen kabuklaşmaya başlamış. Bunu gören vezir Cemşap'a işkence ettirmeye başlamış. Binbir işkence sonucunda çektiği acıya dayanamayan Cemşap istemese de Şahmeran'ın yerini vezire söylemek zorunda kalmış. Kuyunun yanına giden vezir askerleriyle birlikte kuyunun dibine inmiş ve Şahmeran'ın yanına kadar ilerlemiş. Gördükleri karşısında Şahmeran çok üzülse de Cemşap'a olan sevgisinden teslim olmuş. Ve yılanlara da yakında bir düğüne kadar gidip geliyorum diye kuyudan çıkmış. Saraya kadar götürülen Şahmeran son defa Cemşap'la bir görüşme istemiş. Vücudunun 3 parçaya bölünmesini, başını kendisinin, gövdesini padişahın, kuyruk kısmını da vezirin kaynatıp içmesini Cemşap'a vaziyet etmiş. Şahmeran'ın dediklerini aynen yapan Cemşap, Şahmeran'ın baş kısmını kaynatıp içmiş ve Şahmeran'ın tüm bildiklerini öğrenmiş. Gövdesini kaynatıp padişaha içirmiş ve padişah iyileşmiş. Kuyruk kısmını da kaynatarak vezire içirmiş ve veziri zehirleyip öldürmüş. Padişah iyileştiğinde kendisini iyileştirdiği için Cemşap'ı vezir yapmış. Peki ya günümüzde Şahmeran'la karşılaşan birisi var mıdır? Çukurova'da yaşayan yaşlı bir kadın kendisine yöneltilen Şahmeran'la ilgili soru karşısında şunları söylemiştir. İnsan yüzlü, kısa ayakları ve yılan şeklinde bir bedeni vardı. Komşularla birlikte akşam vakti evin önündeki bahçede otururken birden çıka geldi. Ne yaptığını bilmez bir şekilde kendi etrafında dönüp duruyordu. Korkudan sağa sola kaçıştık. Başka bir olay ise Ceyhan Nehri kıyısında meydana gelmişti. İki çiftçi kadın nehrin kenarında otururken birden çığlık atmaya başlarlar. Merakla yanlarına gelen diğer çiftçiler onlara durumun ne olduğunu sorduğunda kadınlar yarı baygın şekilde anlatmaya başladılar. Yüzü güzel bir kadın suyun içinde kendilerine bakıyordu. İlk başta acaba biri mi boğuluyor diye düşünen kadınlar sudaki kadına doğru ilerlediler. İnsan zannettikleri kadının bir anda nehrin karşı tarafına geçtiğini görünce timsah gibi ayaklarıyla ilerlediğini ve vücudunun yarısının insan, yarısının yılan şeklinde olduğunu söylediler. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yüksek bir tepede bulunan kalede vücutlarında tüyler bulunan yılanları gördüğünü ve bunların haricinde uzun tüyleri ve boynuzları olan bir yılanı anlatmıştır. Bu seyahatnameye göre o yılan olsa Şahmeran'dır veya onun soyundan gelen başka bir maran türü olabilir.
Zira Evliya Çelebi bahsettiği bu yılanın insan şeklinde bir yüzü olduğunu ve zaman zaman gözüküp saklandığını da eklemiştir. Bu sebeple bu kaleye Şahmeran Kalesi demişler. Çevre halkı tarafından bu kalenin etrafında Şahmeran'ın sık sık görüldüğü söyleniyor. Sarp kayaların üzerinde bulunan bu kalenin çevresi derin oluklarla dolu durumda. Bu olukların çok sayıda yılan barındırmasının yanı sıra Şahmeran'ın da bu kayalıkların içerisinde yaşamış olduğu düşünülüyor. Zira Evliya Çelebi'ye göre Şahmeran ölse bile onun soyundan gelen Aranlar bu kalede yaşamaya devam ediyor. Hocam sizin de söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Öyle mi? Şurası. Oraya da gideceğiz birazdan. Diyorlar ki işte Şahmeran kesildiğinde o eski devirlerde orada kan izi falan var diyorlar taşların üzerinde. Taşların üzerinde mi kan Öyle izi var? diyorlar ama bilmiyorum yani. Asıl hikayeyi biliyor musunuz? Nasıl başladı? Biri hastaymış. Onun hastalığını iyileştirmek için padişah yılanı kesmiş. Yani bizim duyduğumuz yani hikayenin yılanı kesmiş. O kızına yedirmişler bir yerinden belirli bir noktasında. Kızı iyileşmiş. Ondan sonra bu hamamda kesildiğini söylüyorlar bana. Şahmeran bu hamamda Evet. kesildiği söyleniyor. Yerin kaç kat altında yaşıyormuş zaten bu. Hikayenin asıl geçtiği yer bu Evet, hamam. evet. O hamamın içinde Şahmeran kesiliyor. Öyle demiş. Evet. Padişahın kızına ilaç olsun diye Aynen, vücudunun aynen. bir kısmı kaynatılıyor. Evet. Anlatılan hikaye bu Kazanlarla herhalde. kaynatılıyor, Ama şu an içiriliyor. gören eden duyan falan yok yani. Öyle bir anladım. Öyle yani, Yani çok hikaye. yılan olduğu için mi böyle bir efsane uydurulmuş acaba? Eskiden kalma olabilir belki o. Zaten Çünkü- eskiden bunlar hep denizmiş. Öyle mi? Şurada ileride gözlü kule var biliyor musunuz? 20 yıl önce bir gün dediler ki şu yukarıda bir köy var Taşobaz tarafında. İşte bir yılan görülmüş tır boyunda. Tır boyunda. Aslında yok öyle bir şey. Nasıl Allah Allah. Van Tamam. Gölü'nde canavar uydurdular. Tarsus'un da yılanı meşhur o zaman. Öyle dedilerdi Ha, bir ara. tır boyunda yılan var Ha, Tarsus. öyle. İşte yollar kapanmış, kimse geçemiyor. Bu tarafa geçmesi için yılanın bekliyor herkes falan ama hikaye tabii. Hikaye. Ha, Hikaye. eyvallah. Ama Yani eskiden aslı olduğunu düşünmüyorsunuz aslında. Yok ya. Bölgede de genelde görüş böyle mi yoksa? Ya aslında yılan var da böyle yani aşırı zehirli yılanları ben hiç görmem. Köylerde var tabii, köylerde var. Köylerde var. Tabii. Anladım. Yani bölge biraz yılan çoğunluğu olduğu için böyle Ya bir efsane eskiden oldu. bir efsane Ama biz varmış. şunu biliyoruz yani aslında biz kabre girdiğimizde asıl yılanlarla karşılaşacağımız yer Allah muhafaza orası olmasın diye. Tabii. Bu dünyada böyle hikayeler yerine biraz daha kabre ışık tutacak, oraya Evet. faydalı olacak meseleler. Şimdi tam burada meseleyi konuştuğumuz Burayı yerin tam biliyorsunuz arkasında mesela. Danyal Aleyhisselam'ın Ha. Burada mesela kazı makamı yapıldı. var. Ya bu kazıyı yaptılar. Orada bir mezar, Danyal Aleyhisselam'ın mezarı var diye kazı yaptılar. Gerçekten de çıkmış yani. Öyle Orada mi? görebilirsiniz. Orada bir mezar var yani. Danyal Aleyhisselam Tabii. peygamber, Tabii. Bura olduğu kesinleşti yani mezarı. öyle mi? Tabii orada mezarı var yani. Türbesi var. O Şahmeran'ın kesildiği hamam burası diyorlar. Hatta bir kan izi olduğundan bahsediyorlar. Doğru mu? Hep bunu söylüyorlar da. Görmedi göre bir kan Ha, izi diyorsun. gözümde görmediğim hiçbir şey var ama Evet. olayın işlendiği yer burası. Çünkü tarihçi arkadaşlar falan geliyor. Hep burada olduğu söyleniyor. Gerçeklik payı var mı yoksa tamamen böyle mitolojik bir... Ya mitoloji döneminde zaten bu tür yaratıklar varmış. Siz de çok iyi biliyorsunuz ki. Demek ki böyle bir yaratık varmış ki günümüze kadar gelmiş. Halktan da böyle bu bölgede yılanların çokluğuyla ilgili bir duyum alıyor musunuz? Zaman zaman sıcak bölgelerde yılan olur. Tarım olan yerlerde olur. Ha, burası da sıcak bölge olduğu için Çukurova. Köylerde, tarla kesimlerinde olur. Acaba sıcaklık yoğun olduğu için, yılan çok olduğu için böyle bir efsane, böyle çocuklara anlatıla gelmiş, sonra akıllarda böyle mi kalmıştır? Yani gerçeklik payı hiç mi yok acaba? Şimdi gerçeklik payı vardır. Şöyle söyleyeyim. Bölge tarım bölgesi olduğu için ilaçlama fazla oluyor. Bunun için de Şöyle biraz daha yakına geleyim. hayvanların yaşama azalıyor. Azalıyor. Yani benim aklıma ilk şöyle geldi aslında, dedim ki herhalde bu hikaye dedim böyle çok anlatılmış zamanında. Sonra nesilden nesile gelmiş. Yukarıda bir amca da şey dedi işte Tarsus yılanından geçilmez gibi bir şey söyledi. Dedim herhalde bölgede o zaman çok yılan var. Bu hikaye de onun üzerine inşa edilmiş bir hikaye. Ama herhalde anladığım kadarıyla gerçeklik payı da var. Gerçeklik payı var. Olay burada yaşanmış. Yaşanmış. Ama ne derece doğru falan o konu hakkında bir tarih falan bilgi veremiyorum. Ne dersiniz? 1800'lü yıllarda Ramazan okullarında bu hamam tekrar inşa edilmiş, yıkılmış, tekrar yapılmış. 1800'lü yıllarda. Evet. Hı hı. Tamamı komple yıkılmış, tekrar yapılmış. Şu mesela çarşı içinde antik yolu görüyorum. Evet. Belki bu hamam 1-2 metre daha aşağıda olabilir normalde. Biraz daha Yani yükseltilmiş. Yükseltilmiş yani. Peki bu gördüğümüz heykelin yapım tarihi belli mi? 80'li yıllarda belediye tarafından Sembolik olarak o Evet. heykel yapılmış oraya. Evet. Bu da bir ressam arkadaşımızın Öyle mi? hayranı 86 yılında çizmiş olduğu bir figür. Şahmeran figürü. Olayı anlatmaya çalışmış herhalde. Bağlamışlar, kesmişler diye. Evet. Bunları yayınlayabilir miyiz? Rahat ol ya. Bizim kimsede bir sıkıntımız falan yok. Tamam, sağ olasın.
Cemşap'la Aha. yer altında tanışıp yeryüzüne çıktıktan sonra burada bir fakirin bir evinde mi, annesinin evinde mi kalıyor? Orada da diyorlar ki Şahmeran'ı görenin vücudu pullanırmış. Ondan sonra diyorlar ki ne kadar Tarsus'ta vatandaş varsa o bölgede hamama gelip yıkanacak. O vatandaşları hepsi getiriyorlar. Bir kişi kalıyor. O pulluya vücudu gelmiyor. Evet. İşte onu da o zamanki askerlerin zorla getirip yıkadığı zaman vücudun pullu olduğunu ve Şahmeran'ı görmüş olduğunu öğreniyorlar. Şahmeran'ı gördüğü için vücudu pullanıyor yer altında yaşadığı için. Hamama getiriyorlar zorla. Diyorlar ki işte Şahmeran'ı görmüşsün. Bize bunu getireceksin. Bunun işte eti şifadır, olacak. kralımız iyi olacak. Şeyde söz vermiş daha önceden yeryüzüne çıkarken Kimseye Şahmeran'a. söylemeyeceğine. Evet. İşte zorla ikna edip bunu adamı yer altına yolluyorlar. Şahmeran da tabii hissediyorum ne yapıyorsa orada konuşuyorlar Şahmeran'la. Şahmeran diyor ki ben şeye gidiyorum yeryüzüne oradaki yılan askerlerine. Ne zaman ki davul sesi kesilirse bilin ki beni öldürmüşlerdir. Yani aslında orada şunu demeye çalışıyor. Ben yeryüzüne düğüne gidiyorum. Davul zurna sesi kesildiği zaman bilin ki düğün bitmiştir. Ben öldürülmüşümdür. Efsanenin başında bu olayların Tarsus'ta geçmiş olduğundan bahsetmiştik. Şimdi de Şahmeran'ın öldüğü olarak bahsedilen yerdeyiz. Şahmeran Hamamı'nda. Eski bir Roma hamamının üzerine yapıldığı tahmin edilen bu yapının giriş kapısı üzerinde yer alan kitabede 1873 yılında Mir Mahmud Galip tarafından onarıldığı yazıyor. 1980 ve 86 yılları arasında tekrardan onarılan hamam tekrardan faaliyete geçmiştir. Hamamın göbek taşında bir kırmızı renk olduğu söyleniyor. Bunun da Şahmeran'ın kanına ait olduğu söyleniyor ama şu anda öyle bir kırmızılık yok. Belki bu anlatılan hamam tekrar yıkılıp yapılmadan önceki döneme ait olabilir. Peki Şahmeran'ı yer altında bekleyen yılanlara ne oldu? Anlatılan efsaneye göre bu yılanlar Şahmeran'ın düğün bittikten sonra tekrar döneceğine inanıyorlar. Günümüzde devam eden düğün seslerini duyan bu yılanlar düğünün hala devam ettiğini düşünmekte. Şahmeran halk arasında dilden dile dolaşan bir efsane, bir hikaye. Doğru mudur, yanlış mıdır bilemeyiz. Hakikati var mıdır bilemeyiz. Ama bildiğimiz ve hakikat olan bir gerçek var ki o da biz kabrin içinde yılanlarla baş başa kalmak istemiyorsak bu dünyada yaptığımız amellere dikkat etmek zorundayız. Çünkü bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. Allah'a yemin olsun ki ona yani kafire 99 tinnin gönderilir. Yani yılan gönderilir. Tinnin nedir bilir misiniz? Her biri 9 başı olan 99 yılan. Kıyamet gününe kadar onun cismini üfürürler. Sokarlar ve onu tırmalarlar. Ebu Said el-Hudri'den rivayet edilen diğer bir hadis-i şerifinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. Kabrinde kafire 99 tinnin saldırtılır. Kıyamet gününe kadar onu ısırırlar ve sokarlar ki eğer onlardan birisi yeryüzüne üfleyecek olsa orada hiçbir yeşillik kalmazdı. Kabirde sorulan suallere cevap veremeyecek olanlara musallat olan yılan hakkında ona kabrinde elinde düğümü ateşten olan deve boynu gibi bir kırbaçla bir hayvan saldırtılır ki Allah'ın dilediği kadar onu döver. Kulakları da sağır olduğu için onun sesini ya da feryatlarını duyamaz ki ona acısın denilmektedir. Hadisteki yılanlar için İbn Mesud radıyallahu anh deve boynu gibi yılanlar diye ifade etmektedir. Hz. Ayşe validemiz de bu hususta kafire kabrinde kudurmuş akrepler saldırtılır. Ve onun etini başından ayaklarına kadar sokarlar, yerler. Sonra ona tekrar et giydirilir. Bu sefer de ayaklarından başlayarak başına kadar yerler. Ve böylece azap devam edip gider dediği nakledilir. Cenab-ı Hak bizleri kabir azabından ve bu dehşetli yılanlarla kalmaktan muhafaza eylesin inşallah. Nefret ediyorum senden. Bir daha yüzümü göremeyeceksin. Defol git. Onlar bazı sırları bilseydi böyle olmazdı. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Mutlu Evliliğin Sırları şimdi kitapyurdu.com'da. Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.